Dison hami lae dohot hamu ito, pasailasi rohanami. Boi singkop pada binahenmuna on, dipasigap hamu marhitehite tamiangmuna mangido tu Tuhan i. Ro hami sude dison ne, angka ibotom na adong khusus di Luwu Jaya on ito. Ro do hami sahuta. Jadi tung pe nuaeng songon siluanami. Siluanami, hata ni natuatua na mandok, asa tingkina tinopa, hot gora-gora ni ruma. Tung songon on pe nuaeng na boi tarpatupa hami, sai Tuhanta ma na pahothon angka pasupasu di hamuna ito. Emma tutu. Asa Tuhan hami na andor-andor ni lombu. Sai pengpeng ma hamu saur matua ito. Sai tongtong ma patudu pahompu andongan. Songon i ma siluanami, asa sahat tu solu sahat ma tu bontean. Mula tingki on di ari na uli on, sahat dibahen hamu saluhutna angka na denggan di angka pande tungka, di pungka dohot huria. Sai anggiat ma Tuhanta na mamasumasu da ito. Emma tutu. Hamu pe, lae dohot hamu ito, asi ma rohamuna. Bagas, lae nami nang iboto nami, ito na bagas, bagas. Di hamu lae nami dohot iboto nami, tangkas do i, mulai sian na mamungka sahat tu na simpul bagas sibagas rumah on. Ilala hami, godang dope angka na rumingkot dipingkiri hamu. Jala molo sian iba pribadi, molo adong na naeng sipatupaon tontu lomos do nang roha. Songon dia do nuaeng? Boi do tukon, inna roha do. Alani, di bagasan sadari on, singkop do hape sude. Dipasahat Debata pasupasu i di tongatonga ni keluargamuna. Boi do marlas ni roha hita. Sibagas ni on. Di na mamasuhi hita di bagasan sadari on. Dangani dame na sian Debata do hita. Alani ma di hamu lae nami dohot iboto nami. Sudena i ndang alani gogomuna. Sudena i ndang alani malomu. Dung basabasa ni Debata do i dilehon di hamu. Boi singkop sahat tu na mamasuhi bagas on hita di bagasan partingkian on. Alani ma nunga godang nangkin marliat-liat angka dongan sahuta, dongan tubu, hulahula, tubu manang hami tulang di bagasan partingkian on. Nangkin molo pe lae songon i na boi tarpatupa hami dohot ito, taringot di sibuan-buan nami, di las dohot dengke, tarpatupa hami dohot hamu. Ndang na holit manang na tulis nami mangke, manang hamu ibebere nami. Alai adong do hata ni natuatua mandok, asa tintin ma na tinopa, godang ma ilas di ruma. Molo pe songon i lae dohot ito, na boi tarpatupa hami sian hami tulangmu, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Angka ulos songon rambu i nangkin, molo pe songon i, apala dohot tipisna na boi tarpasahat hami, Tuhan ma na manggohi pasupasuna. Lae nami, inang iboto nami. Alani ma di bagasan las ni rohanta, adong do hata ni natuatua na mandok, asa tangkas ma ninna jabu bona, tangkas ma jabu suhat. Tangkas ma hamu tung maduma di bagas sibagas di tuamuna on. Lam tangkas ma hamu tu na mamora. Emma tutu. Asa eme ni Sitamba-tua ma parlinggoman ni Siborok. Debata do silehon tua, horas ma hamu di parorot di bagas sibagas di tuamuna on. Emma tutu. Asa lomak ma Sitamba-tua, lomak ma isok na boan. Manang tu dia pe lae dohot ibotongku mangalangka, tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Na boi hupasahat hata lae nami dohot iboto nami, baen, baen, baen. Jadi, mauliate ma di Tuhan, mauliate ma nang di Tuhanta partingki on. Songon i do laengku, molo tung ahu pe mangkatahon hata on, hata ni tulangmu mauliate. Gabe, tulang. Las ni rohamuna i, lae, nunga taripar sahat tu hami angka hulamuna, angka dongan na torop, songon i nang hami tulangmuna. I ma tutu di na umojak, di na naeng masukanmuna ma bagas sibagas di tuamuna on. Ulang nangkaning angka hata pangidoan tu adopan ni Debata. Sai anggiat ma tutu sahat i tu hamuna di angka pasupasu ni Amanta na martua Debata di na mangingani hamu di bagas sibaganding tuamuna on. Di ulaonta nangkaningan nunga dipasahat hami songon dengke tu adopanmuna. Di bagasan tangiangnami tutu, sai udur ma hamu tu dolok tu toruan, tio ma aek na laho sidapothononmuna, jala lomak ma saluhutna angka pasupasu na sidalanmuna marhite di siulaonmuna siganup ari. Nang di angka ulos pe na pinasahat ni angka tulangmuna nangkaningan i, anggo i mangulosi badanmuna ma i. Anggo na mangulosi tondimuna Amanta na martua Debata ma. Hot ma hamu tutu di bagas sibaganding tuamuna on. Sai Tuhanta ma mamasumasu. Asa dohononku ma songon nidokkon ni natuatua: Marmudik ma tabutabu dompak mata ni ari. Sai dapot hamu ma pasupasu di bagasan sibaganding tuamuna on, ba sai gok ma tong hepeng di lamarimuna. Asa luru ni hauma ma panuanan ni sanggesangge. Sahat ma hamu saur matua mangingani sibaganding tuamuna on, huhut ma gabe jala horas. Sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Nunga sahat be tutu diingani hamu sibaganding tuamuna on, sahat ma hita tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Asa hata pangampuon ma na naeng pasahatonku tu hamuna. Turtu ma inna duhut, tio ma inna lote. Angka hata na uli, angka hata na denggan, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Asa juma ni sampulu pitu ma tu juma ni sampulu ualu. Saluhutna angka hata na uli, hata na denggan nangkaningan naung pinasahat ni horong ni angka na marholong roha, tarlumobi hulahulamuna nang tulangmuna, ampu hamu ma i martonga ni jabu. Songon i ma hata sian hami tulangmuna, pasahat hami ma tu hamuna.